Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Jun 2026, Buidbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, aijja Rohingya koumolla bóliyaré bodda ekkán kúcir hóbor. Hóbor yían óilde Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingya koumor zubanor komiti, Hanifi Zuban Komitir torfóttu uggúa app launch goijjé, zibá social media, internetor mazé available Rohingya zuban faibólla bóliyaré foroiya buzóiya ókkolóttu asan óibolla foila tarár kamiyabi. Ar Rohingya koumolla bóliyaré ar programor mazé hás hósusi meheman accíl, ziín bidecór ar hás gorí Rohingyalla bóliyaré mustokil ham gorédde uggúa bodda NGOr dhái, zibáyó fúañti programor mazé házir accíl. Ar hítara app launch goríbar fúañti fúañti kitabó diyé zeduggún programor mazé accíl de meheman ókkolór óiti. Ar Rohingya bái boinaindóre héçe fúañti Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé asé de Rohingyar samaji siyasi nomaindigi gorédde UCRor mustokil memboró accíl, taráyó házir óiye fúañti kúcir sáñte programoré amolor mazé ainné. Ar hás goríyaré aijja Rohingya zubanor app launch goijjé de íbar fúañti fúañti tarár moksódor mazé asé de hámica Rohingya zuban hefazot táibolla ar muúmikká torki óibolla ar uggúa koumor fehecán sinno hísafe duniya bóror mazé kamiyab óibolla. Hás gorí program ibá CIC ofisor mazé mustokil goijjé, ze CICr hékmot mehénnotor zoriya aijja Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé beci beci Rohingya koumolla ham goríbolla mouka óibar fúañti fúañti triple RCr sáñt hár behétor hamor mazé di zadde yíano hás gorí Rohingya koumor torfóttu beci beci cókur guzar. Ar ehónor wokto ibá hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé mehénnot goríbar, kucíc goríbar wokto. Ar beci ham ókkol anjane bútore bútore ói zadde asé, ar kessú ham ókkol Rohingya koume zanedde asé, mogor beci issá ham Rohingya koumor bútore kamiyabir ham ziín asé iín cuppe cuppe nozane fán, honíkke héndilla halotor mazé gorá foredde yíanolla bóliyaré ham goróiya ókkolé hé torika loiyaré ham gorédde. Kiyólla Rohingya koumor bútore hamor age hotá zagói, yárbaade ektelaf ói zagói, dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida ói zagói de yíanolla. Baiththá hotát hoó foredde óile beggúne Allar hañsé dua gorí, ummid rakí, ar fottí zone hóraf nogoríbolla bóliyaré kucíc goillé, incáalla biiznillah, muumor Rohingya koumor mustakbel beci behétorottú behétor óibolla bóliyaré endilla hodún hálot ókkol foida ór ar kucíc goróiya ókkolé kucíc gorér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem nazi Mog bagiye hás goríyaré Busdongor ziyolor mazé ze Rohingya ókkolóre kodi banai bon gorí raikké, hítararóre endilla zai zulum gorédde. MDNor report mutabek ehón Busdongor ziyolor mazé ze Rohingya ókkolóre muktalif zaga ókkolót bon gorí raikké, ítararé siyol loi biri lagaiyaré 24 gónta bañdí raké, yárbaade yó ham gorá, duk gorá, dhoilla bodhoilla zulum ókkol goré. Ehón e hálotot mojbur gorí felaiyé dé, duniyair mazé lofzó loi boyan gorí fare dé héndilla hálot nái. Binna 6 baze lóti háñzoinna 6 baze fán lagatar hamor mazé raké. Yárbaade yó ham gorá diyó, fattór báñga, gas bac haça, nala saf gorá, dhoilla bodhoilla zeto dhoilla dukkór ham ókkol asé, toklifor ham ókkol asé, híin beggúlun e zalem nazi Mog bagiye Rohingya bái boinain ítarar sáñte gorér, ar tarár áta gorá far héçe bútore hás gorí rasta bañdá. Ar ehón foijjonto maiyafuain, gurafuaindór foijjonto biri lagaiya, ar taráre yó ar dhilla goríyaré zulum ókkol gorér. Ar ziín maiyafuain, bura manúic, gurafuain, iínor elacor honó intizam nái, súhulot nái, nogorér. Ar zitaráre ham gorádde baáre niyalaiyaré asé, ítara zodi honó añça uça gorédde Rohingya bái boinaindór muúntu foillé, beca beci duk toklifor hañda rañda goré. Ar honikottu kessú maiggé dé óile endilla Mog bagi aiyaré arekbar beca beci zulum goré, mara dóra goré, endilla ekkán hálot óiye dé asé. Baár kule niyalai Koidi ókkolore ham goradde héçe uggúa nizor koum nizor zat lot faiyé íbattú kessú maiggé diyó Mog bagi dekónor zoriya fúañti fúañti aiyáre beca beci zai zulum goijjé dé yíano MDN or report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e Mog bagir kontrolor mazé ze elaka zaga ókkol asé, hás gorí Mondu Busidongoti aró oinno oinno Cokto, Manfra, Punaijong, Aikkafor elakar mazé héçe Ruáingga ókkolor solafira aáza goittí bicí pabonti ar bicí hora gorí raikké e nazi Mog bagiye hás gorí Ruáingga ókkolore ham horos gorí nofarer, solafira gorí nofarer, hondila hálotot foijjé hoilé boyan goríbar nái. Endila hálotot Mog bagiye mojbur goráiyaré raikké, azaditor uore honó cis Ruáingga ókkole gorí nofarer. Honó surote forannán basi roiyé dé endila hálotor mazé. Héçe hom az hom hodún kuduruti cisor tijarot asé, zendilla mas sá, gas bac háça, aró dhoilla bodhoilla kétittú uçédde cisore hás karbar gorá, iínoré uoreyó pabonti lagai di raikké Mog bagiye ijazot node honó Ruáingga ókkolore iín besakina goríbolla ek farattú arek farat, ek zagattú arek zagar mazé endila hálotot raikké. MDN or report mutabek honó cis goríbolla soódde óile foóila Mog bagir 20 dhoilla hañsarir mazé za fore, dorhás gorá fore, iín beggún gorí baade yó mone hoilé der, mone hoilé noder, endila hálotot. Ehón eddúrot félai diyé dé Ruáingga ókkole nizor hás karbar honíkka nizor namor mazé gorí nofaribóu. Foóila ekzon Mogore tíya gorá foribóu, Mogor namor mazé Ruáingga ókkole hás karbar gorí faribóu dé, héndila hoiyaré fura pabonti di raikké. Dusára corot diyé dé Ruáingga ókkol ek farattú arek farar mazé zai nofaribóu, honó soru saman besakina goríbolla. Zodi zaiyé dé óile ítarattú foóila Mog bagir habos lagibóu, thókainca lagibóu, yárbaade zai faribóu dé hén hoi. Ruáinggalla bóliyaré alok gorí pabonti di raikké dé yíano MDN or report zana giyé, hás gorí Mongdu Busidongor mazé kessú Ruáingga ókkol asé dé hítarar uore. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bormar ehónor raza Min Aung Hlaing Cinar mazé, Cinar razar dawotor mazé foóñiccé dé, íbar mazé 20 dhoilla muahida ókkol óiye, hás gorí ehón solodde Bormar hálotor uore, héçe bútore bicí hotí bicí muahida ittifak ókkol goijjé dé tijarotor ziín Cinar loiyaré Bormar loiyaré mumikká goríbar. Takriban hás gorí gesor lain zibá asé híba óiti ar ehón elektronik teknoloji endilla zorurot asé dé hamor uore muahida ókkol goijjé. Ziín ehón Bormar militari kaunsil hókumotottú lagedde héndilla cisor uore muahida goijjé. Uggúa hoyek dec loiyaré Cingái muahida asé, híbar mazé zeto dhoilla corut corait ókkol asé, iínoré muúntu rakí hé torikar uore e tijarotor, bizinesor, aró ziín dui decor dormiyanor mazé wá foré dé muahida ókkol asé, iín óiye hás gorí Bormar kamiyabir mazé hodún tataallukat ar aman cánti baade ar hodún bicí zorurot asé dé hín tijarot, bizines, iínoré yó muúntu raikké ar dunú decór tataallukat kamiyabiré muúntu behétorottú behétor óibolla bóliyaré kucíc ókkol goijjé. Ar hóbor yían fura duniyailla bóliyaré bodda ekkán hóbor hísafe. Goto hailla lóti aijja fán uwát asé, fúnaiya buzíya bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.